ema portugés sira la gosta han etu ne'ebé maka la iha sabór. Ne'ebé imi mai aprende oinsá ha'u te'in etu simples ba ha'u-nia oan sira. Primeiru ha'u tenke tau azeite, azeite uitoan, ou senão mina uitoan, depois masin, depois de masin ha'u tau liis-mutin, depois de liis-mutin ha'u kedok buat tolu ne'e hamutuk. Depois de ha'u kedok hotu tiha maka ha'u foin tau foos. Iha ne'e foos ha'u la fase, tanba foos ne'e ne'e moos hela belun sira. Mas se imi hakarak fase, bele fase. Hotu tiha fakar betun ba. Depois de fakar betun ba, hein iha tasak. Oke, ida-ne'e tau etu tasak ona. Ne'ebé iha ona meza, ami-nia hahán kalan mak ne'e belun sira, na'an manu rade kuak-kuak tunu, salada, no etu mutin simples, ne'ebé mak ho sabór. Se la iha sabór, sira lakohi han.